Masan hitobang nikho pha eimusah u Pathen thangvah na man lang. Chule hiche Kuki History Channel nave ho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin phongin ahi. Tuni lha a video kahin sem lo nomna pen hi le hin, lhakhat lhing deh pi hi keima video sem louvin ka um tan. Chule mi tampi in adamlou hai, ahileh ipi ti ham tia ana lungthim jong tampi um uvin, chule phone hin bol jong ijat bang khat aumin. Tuni lha a video kahin sem lo nomna pen hi le hin, thil dang jeh ahipon, isopi pau Mark Haokip songkul a kona ahung doh tah jeh a kipa thu seina jal a hiche video hi kahin sem ahin. Chule lhakhat lhing deh video sem lou a kahin umna pa hi hi le hin, Meitei ten inam pumpiu hi tha chimit dingin ina gong uvin, chule Biren in Manipur government alo lo lon, chua chun eiho satna ana nei in ahi. Hitia chu eihon alo nei ji hetlou pet tah uva, Pathen lungset jal a Meitei te hung kitoh mo a, hitobang Manipur government chu ana kailhuh uva, President rule ana koi u ahin. Hiche President rule hi revoke ahung kibol a, chule ahung kitundoh kitna dinga hi Kuki chate MLA hon hiche government a hi ASN te toh toukhom kit ding pa hi pan lah louna diu deina jeh a chu ken jong video ijat bang khat kana sem ahin. Chule resignation geiya isei diu deina jeh a chu ken jong video kana sem jing ahin. Hinlah February kipat til lama chun hiche popular government chu ahung kitungdoh in, cabinet kilah jong i um uvin, chule deputy CM jong ihin kilah uvin, chule MLA ho jousen jong resignation koimacha ana sep pouvin, BJP sung sese hin, Kuki BJP MLA ho sese hin, hiche BJP government chu, popular government chu support phaten ibol uvin ahile, hiche a hin igamsung uva thunoh bou tampi aumin, kiseisetna tampi aumin, hiti ho jeh a chun keiman jat dangte toh kisatna ding, gam le nam huhna ding hi a le chun seithei chan kaseiyin, tohthei chan katongin, amavang tuni nikho a hiche nu hiche pa hiti khati, chule hiche group ho hitin amimo e ti pa thu ho hi kasei nom pon. Kiseiset tona a kona hi eihon imacha hi lamlo diu jong aumpon. Chujongle kei khalkhal in sei hih jongleng, hiche ichennau Manipur thinglhang gam a umlou, Delhi lang hen lang gamdang a um ho jongle seithei chan hangsan tah a hin sei jiu a chun, ken amaho thusei chu kana ngansi jing ahin. Ijat le nam u hi ipi jeh a, ipi kisei jongle phachom ponte kati ham tile, mi khat mi ni suhtoh thei jong ahipon. Chule hiche gal hung um jeng jong hi eiho sung langa kona kitoh louna, chujongle nam natong dinga lom hon, nam natong hon ahina ding banga eina toh thei lou jeh uva hiche gal hi hung um ahin, um a um kit phat na chun hinna dinga chu ibon uva ikitho uva, meithal dom ho hen lang, adom lou ho hijongle, aphat le nidan in angaichat dungjuiya chu sem thei thei kisem uva, choh thei thei kichoh uva, hitia chu gal in itin khom u ahin. Hinlah ideilou pen u, mipin adeilou pen, thingnoi hen lang, songnoi hen lang, milham hijongle, ASN te toh toukhom kit ding ideilou u chu Manipur Assembly Hall a MLA ho avel a lut kit tah jeh a chu, hiche video ho, eiho chungchanga kisuhdihna ding ho jong chu keiyin kana sem lou ahin. Kana sem a nunung pen chu ahile chun, cabinet or not cabinet, they all support popular government kati chu ahin. Resignation isei hih uva le chun, BJP join ho sese chun popular government a join u ahi ti chu ahi jengin ahi. Chule hiche tu chunga popular government ilah nauva hi disadvantage le advantage chu tampi aume. Ama vang chu short run a dinga chu, short term a dinga chu phatchomna chu phabep khat chu imu diu hin, ama vang long run a dinga chu hiche ibol pau hi thusei jui lou, chule thutah louna tah khat chu ahi bou in ahi. Hiti ahi a chun pamlang toh kisatna ding hoa hin isei thei chan, chule hinkho phal leuva natoh pa hi thanop umin, ama vang isung u kisuhtupna ding ahin kasei tampi lha ding pa hi kanom pon. Thutah a kisei jongle hiche chu khat le ni ni kol a dinga chu, khat le ni na kol a dinga chu ngaitha da umtah thu hi jeh a chu ken jong hiche hi kasei nom pon. Ama vang aphat le anidan hung lhin a, 2027 election lang le khun mipi dei, chule nampi dei, nampi natong ding ahung chopdoh na thei dinga chu hiche lang le khun keiman jong phatah a panlah ding ti pa joh chu kana kingaito ahi. Tuni lha a video a kahin semlo nomna pen chu ahile hin, Doctor Mark ahung potdoh pa hi hin, chule insung mite, aloinun jong Gamgiphai Sapormeina Police Station a patna hiche aloipa aga kipuitou tai ti ho chu muvin, chomkhat jouvin YouTuber ho hen lang interview bol ding ho hijongle Doctor Mark koimachan interview bol pou hite, chule imacha sei pou hite ti pa chu insung mite a konin temna hung doh na ahile, hiche pa hi ken jong nommo kasan. Tuni nikho a Doctor Mark chungchang thu hi koimachan ngampil in jong asei ngam pon. Chule tunia hi ken kasei hi a le malmul a kichai diu pa hi kanop lou jeh a kahin sem ahin, ama hi nampi mina jail lut ahin, chule insung miten ama chungchang a video kisem ho, lekha kijih ho, ijat bang khat theidan a tah a ina lah u jong chu umin, ama vang hiche chu ahitah a kichai thei thil chu ahipoi, hunga hung doh a le hin kivailhun ho jong phatea isem diu ahi. Ajeh chu koi kichat diu jong umpon, police in hung mat diu jongle Kangpokpi police chu, Churachandpur police kiti ho chu eiho mama in control u hin, mipin hiche chu ilo lo ilo diu ahi bou ahi. Pramod ho, chujongle Korounganba ho loi bon akimat thei hah le hiche chu eihon imatsahna diu lampi jong chu umpon, Doctor Mark jong lungneo tah a ilha diu chu ahipoi. Chule jail lut kiti chu insung family background jeh a jong kiphatlamna ding, lungneona ding tampi aume. Ama vang pahvui kiopi uva kivailhunna thupi tah chu inei diu. Inam mite ho jousen ahoulim jong ngai ding u. Chule kipapina ankong ho jong isokhompi diu pa chu akidei jin ahi. Tuni nikho gei a hi ken jong kaga visit louna hi le hin, insunga kona lekha su hung kimu pa chu ken jong hahsa kasan, nommo kasan, koulou sakhom kiti dan a chu gavalut ding kiti chu kanom pon. Tunia hi lunggel u kilhepna thei dinga hi hiche video hi kahin sem ahi. Doctor Mark ahung doh tai ti hung kijah jah ahin, masanga Sehou a nicheng ipau Jangkholet Baite kiti khat in Vairengte a pat in phone hin bol in, Chapa Mangboi, Oipu Mangboi, Doctor Mark hung doh a le, nang toh Doctor Mark khatvei beh Mizoram a hung hon in, keiman lhalhona kanei hon ding, sil kathapi hon ding nahi, ahin tin ahi. Hiche tobang chu keijin kangainom in, chule hitia hi nam sunga lunggel thei phabep hon jat le nam a dingin ipi kitong be jou ta hih jongle thohgenthei ana thoh ho hi, hitia geldohna, pohnatna nei ho hi Pathen in phatthei boh hen lang, hiche tobang chu kitilkhouna hin, amavang tunia keiman hiche chungchanga kasei nom hi hile hin, Pu Pa Jangkholet Baite, ama thusei ho chu akingainom in ahi. Sa kaneh nom e tina pa chu ahipoi. Amavang hitobang kilhalhona ho chu jat le nam miten ngailutna sangtah a jat le nam ngailu ho hi ibolpeh dinguva lomtah ahin, chule Kuki Human Right kiti ho hin, ipi ipi organization tampi um uvin, hicheho chun moipoh ding u ahi. Hicheho chun bol thei hih uva jongle, eima private na hitobang thil kigong ho jong hi support na tampi peh u ngai in ahi. Tunia kahin seinom chu ahile, Pathen in ilungset u hen lang, Doctor Mark ahin, kei kahin, avel in jail lut da kit hon tange. Ahinla, aphat le nidan, jat le nam in ahin ngaichatna dihlou tah a hung kibol kit uva le hin, Kuki chanu chapa mi jat bang khat hi songkul hung tang kit ding ahin, hicheho chun kajat le kanam mite pam langa hon jong ipunauve, jat le nam na katoh ahi, mi jousen hethem hih jongle khat le nin hitin in hethem nai, chule amahon kipapi nauve, amahon hitin ipohnat lhu nauve, Pathen jong eimu nauve tia akitilkhouna ding u, khonunga chapang hon hitobang toh dinga lom ho, tohna ding hung um a le, lungneo lou hela tohna ding u thil chu hitobang kilhalhona tun tong hih lai jongle, ipau, ipu, Pu Jangkholet Baite in Vairengte muna hung hon in, keiman lhalhona sela kanei ding ahi ti ho pa hi, hicheho hi tunia hi kitilkhouna thei khat ahi jeh a chu kahin phondoh ahin, chule hiche kitilkhouna kati pen pa hi thil dang ahipoi. Lungneo hen hun a i um uva, insung mite jong mo lunga lungneo a, hitobang ahung doh nikho hi eiho dinga, Kuki nam pumpi a dinga kithangatpi umtah, chujongle kipa umtah ahin, hicheho hi chunmang thei thil ahipoi. Chule keima kahung doh jeng a jong chun, jail a ka um lai kana tup chai le, kapotdoh doh le press release bol inting, kapotdoh doh le keiman media a ka flash ding, hicheho chu kana tup in. Ahin keima hung doh ni chu kasopipa, kanaopa thi ni hin, hiche ama thi ni a chun KSO ho hin, Kuki Inpi ho hin, chule kanao chu Bangalore KSO president khat a thi ahi a chun, jat le nam sunga hetthei tah mi jat bang khat ahung in, amaho masanga kahoulim chu kei jong kanao thi ni lhaset ni ahi vang a chun kalung alhai lheh in ahi. Hitobanga Doctor Mark hung dohna hi, ama jong imacha seisah lou a, eihon jong kipa thuchang seilou a i um diu pa hi anom pon. Chule ama songkul tan jeh, police in amat jeh a kiphinna nei a, Lamka mun ahin, Kangpokpi mun ahin, mi jat bang khat kitongkha ho, chujongle mi jat bang khat thoh genthei thoh ho, amaho dinga chun tuni nikho a hung doh a thipchet a i um pau hi akilom thei poi. Chule i thoh genthei u tah chun tuni nikho a hung doh a i thip mang kei pau hi akitoh thei poi, ti pa a hiche video hi kahin sem ahin, tun jong kitilkhou u hitin, Pu Jangkholet Baite in Mark toh Mangboi hung hon in, keiman lhalhona kabolpeh ding ahi, ati tobanga hi, eiho jat le nam sunga Doctor Mark ngaisang ho ahin, chule jat le nam ngailu ho ahin, hitobang jat le nam thoh genthei jeh a kum 3 tobang jail a ga um pa hi, eihon hitia malmul a i ngah diu pa hi kadei poi. Chule ama a kona athoh gentheina, chule apohnatna ho thu jong ngai u hitin, chule lhalhona nei u hitin, chule aji acha dinga jong kitilkhouna, thi ding dinmun ho, ahilouleh songkul a ahinkhoa tang ding tam ti ho a, NIA case ho, ipi ipi ho um ho chu, tunin a insung mite hon maicham ho sem nauvin ti, chule Pathen henga kipa thu ho sei nauvin ti, amavang mipi hetkhatna, vannoi hetkhatna, esante hetna, Manipur pumpi hetna, hitobang thilsoh a galut ahi jeh a chun, eihon jong kilom tah a i vailhun diu pa hi Kuki nam pumpin i bet u ahin, chule lungneo hen hun a a insung mite a um pa jong hi, hiche eihon isuh lunglet u ngaijin. Chule MLA ho popular government form a cabinet a kahung jao pouve ti ho, Pu Paolienlal le aloi ho Lamka muna thupi tah a ivailhun bang uva chu, tuni Sajiwa jail a Kuki nam pumpi ding ngaitona jal a songkul a gatang pa hi eihon jong achan dinga lom protection jong peu hitin, achan dinga lom loupi tah a vailhun ding jong hi bolpeh u hite ti pa hi kahin phondoh nom in, chule lungneo hen hunin insung mite jong lhapou hite ti pa hi tunia video a isei nom u hin, hiche video ve ho jousen ama ding hin, a insung mite ding hin, taona in geldoh soh kei u hite. Kakipah e.